Gaur ezin oso gaizki hasi naiz. Ez dakit, orain dela 2 egun ondo sentitzen nintzen, egia esan. Sentsazio oso onak ditu, baina eguna pasadala, ez dakit, bera handia egiten duk, deskantzatzea kostatzen da, janera ere ez da oso ona. Baina, ez da itzaki, azkenean nire maila hobetu dut, goizetik arratzaldera. Baina, hala ere ez da nahiko izan finalean sartzeko, baina bihar finala eta alik eta postrikoen egitea. Bihar 3. proba, nik uste oraindik eta hobea joango naizela, azkenean ez dakit egun hauetako paroi honek, nik uste kalte egin didala, eta gainera 11 urte, batean egin nuela parte hartzen txapelketa internazional baten, eta esperientzia da ritmo falta hori sumatu dut taldeko barkotetik individualera pasata. Nik uste azkenean egin duten denbora ez dela txarra, eta nik uste bihar guandik eta auto joan naizela. Uste pila dia, eta kalauak, abia, beti taldeko barkoetan. Baina, proba pasala, notatzen da, soltatzen joala. Azkenean ez da nahikoa izan finalean sartzeko, azkenean maila sueltago dago, herrialdeko baketzeko onena dago proba honetan. Eta ez dute barkatzen, orduan, hurrengoan izan barko du. Nik uste estrategia hona izan da, arriesgatzeko momentua zen, ez zen galtzeko, disfrutatzeko proba zen, altzan bitartian, eta nik uste behar ere proba antzeko egiten ingo detela. Nik uste orainik eta hobeto dengo naizela, 3. estropa da, nik uste ritmo hartuta izango detela, eta markan batekin bukatzen duten. Sí, en cuanto a sensaciones, sí, evidentemente el objetivo no se ha cumplido, que era estar en la final A, pero sí que me he encontrado mejor que esta mañana. Esta mañana no me he visto ni competitivo, ahora por lo menos he mejorado algo, he encontrado ya más ritmo y me he visto competitivo y creo que al final, como estaba la pista, tampoco he hecho mala marca, creo que es 1.40, que no está nada mal para estar como estaba la pista, pero al final de las 2 semifinales la mía era mucho más dura con diferencia y quería arriesgar un poco al principio, ir metido en carrera, a lo mejor lo pago un poco en los metros finales, pero había que arriesgar y dentro de lo que cabe, después de lo de la mañana, contento con la regata, no con el resultado. Había que intentar ir metido en carrera todo lo posible, ir en los puestos de clasificación y sufrir al final. Al final, había mucha gente también que viene de 1000 metros, que llegan fuerte al final a los últimos metros y me han adelantado, pero poco a poco encontrando el ritmo. Yo creo que mañana con la final espero estar todavía algo mejor y luchar por los primeros puestos. Tampoco hay mucho que hacer ya de mi parte. Yo creo que estas 2 pruebas que he hecho hoy me van a ayudar para mañana estar mejor, para estar más enchufado. Yo creo que toda la semana que llevo aquí me ha pasado factura también, se ha hecho muy largo hasta empezar a competir. Hace 2, 3, 4 días tenía unas sensaciones buenísimas cuando llegamos, pero los días han ido pesando, al final esta es la Vía Olímpica, con muchísimo calor, muchísima gente, la cama es incómoda y pequeña y tampoco se come muy bien y es como que con ganas, con ansiedad también de que llegase a mi competición para acabar y la verdad que hoy luego ese parón, el estar aquí tantos días, pues yo creo que me ha pasado factura y me ha costado arrancar muchísimo. Después de 11 años, desde el 2012 que hice mi última competición en K1, pues me iba a costar. Al final venir de K4 a K2, K2 a K4 todo el día, volver a competir contra las supermáquinas del K1, pues iba a costar. Pero yo creo que a pesar de no estar al 100% y dar mi mejor versión, he hecho creo que 1.40, he sido competitivo, he luchado por los puestos de adelante y poder estar en la final, pero no ha sido posible. Si hay ocasión de competir más veces, pues yo creo que lo puedo hacer mejor. On the lane number 4, na torze numer 4. Toczy walka o tą pierwsze miejsce. No i jestem ciekaw, jak zakończyli ten finał. Dragosławlewicz bardzo dobrze, ale proszę zobaczyć, tam na tym wysokim drugim torze nasz Przemek Korsak i walczy teraz z Pimentą, ale chyba Dragosławlewicz będzie nie do pokonania. No serbski orzeł włączył tutaj turbo na tym kryspinowskiej tafli i już powoli zmierza do mety.
Pimenta chyba odpuścił, a nasz Przemek Korsak jeszcze próbuje, ale nie. Marko Dragosavljević awansuje do finału, a Przemek Korsak drugi, no a trzeci ten słynny Fernando Pimenta. Brawo Orlowi, brawo Marko Dragosavljević. Brawo również młody Przemysław Korsak, bo to oznacza, że on wystartuje na bardzo dobrym torze, a to również dobrze świadczy, ponieważ w finale gdzieś tam na samym środku toru i móc oglądać i z prawej i z lewej strony, to na pewno będzie ułatwiać mu start i walkę o finał. Jak na razie właśnie realizatorzy pokazują Przemysława Korsaka, który jest na pewno zmęczony, wypompowany po tym starcie, ale na pewno szczęśliwy. Przecież być w przedbiegu z takimi gwiazdami sportu, jak Mark Twórca, którą na pewno prowadził. On zbiera siły, także w momencie, kiedy zawodnicy widzą już na 100-200 metrów przed końcem i dać swoją odpowiedź w finale, w momencie, kiedy już widzą, że Ale jest tu na torze 9 jeszcze Czech Jakub Szpicar, a więc zewnętrzne tory Ajde Szpicar, Korsak na szpicy. Och, jakby to było dobrze, gdyby tak zostało, proszę Państwa. Korsak po środku, na zewnątrz Szpicar i Ajde. Kto będzie pierwszy tutaj na finiszowej linii mety? No i zobaczymy, mocno pierwsza trójka, a więc Szpicar, Korsak albo Ajde lub Korsak zadecyduje o tym fotofinish. Jeszcze Francuz tam na trzecim torze mocno pociągnął, więc zobaczymy jak to będzie wyglądało. Ciasny bieg, ciasny wyścig. Czekamy na rezultaty. Ale chyba jednak się spełni, że polski kajakarz w finale będzie. Także będziemy patrzeć, będziemy obserwować. Raczej Przemysław Korsak był tutaj zdecydowanie na miejscu trzecim. Teraz zresztą realizatorzy go pokazują. Na torze pierwszym Gunnar Eide, on prowadził przez większą część dystansu, ale na ostatnich metrach chyba przegonił go Jakub Szpicar, właśnie z reprezentacji Czech. Teraz widzimy powtórkę. Na miejscu drugim na 200 jeszcze wpływał Korsak. Na prowadzeniu był wówczas Gunnar Eide. I teraz zawodnicy dopływają. Tor 9, tor trzeci. Przemysław Korsak. Już mamy potwierdzenie. 596 tysięcy. Także Polak finał. Tylko 8 kajakarzy wystartuje w tym finale, więc ta 8. pozycja to też jest ważny czas z punktu widzenia zawodnika, który ją zajmie.